Kompañia Alemor Marley husu ba entidade relevante atu loke prosesu investigasaun ba programa Uma Naroman ba Povu, ne'ebé implementa husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS ne'e. Segunda-feira, loron 5 fulan Juñu tinan ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, tanba konsidera mosu irregularidade iha prosesu pagamentu ne'ebé la tuir matadalan PNDS nian iha Lurumata, suku Fatuhada, Dili. Diretora Kompañia Alemor Marley, Mariana Guterres, ezije ba PNDS Nasionál atu foti medida urjente tanba Kompañia Alemor rasik sai vítima husi PNDS. Tanba ne'e, Maria Guterres husu ba governu, parlamentu no parte jurídika atu loke prosesu investigasaun ba programa Uma Naroman ba Povu ne'ebé oferese husi governu liuhusi PNDS iha territóriu tomak, liuliu iha munisípiu Baucau. Alemor Marley hakarak ezije ba PNDS Nasionál atu foti medida urjente ba Kompañia Alemor Marley ne'ebé sai vítima ba Programa Dezenvolvimentu Nasionál Suku, ne'ebé sai hanesan fornesimentu materiál non fabrikadu, hanesan mebel, arus, odamatan no janela ba Uma Naroman ba Povu ne'ebé hala'o iha aldeia Darlui Leten, suku Samalari, postu administrativu Oia, munisípiu Baucau. Tanba konsidera mosu irregularidade iha prosesu pagamentu ne'ebé la tuir matadalan PNDS nian. Liuhusi biban ida-ne'e, hakarak informa ba públiku katak, ida, husu ba parte relevante hanesan governu, parlamentu no jurídiku atu loke prosesu investigasaun ba Uma Naroman ba Povu ne'ebé oferese husi governu dawalu liuhusi PNDS ba territóriu nasionál liuliu munisípiu Baucau, postu administrativu Bauguia, suku Samalari, aldeia Darlui Leten. Enkuantu Diretór Tékniku Apoiu Komunikasaun Kompañia Alemor Marley, Alípio Freitas, afirma, antes ne'e sira haruka ona karta ba Komandante PNTL Eskuadra Baucau, Postu Baguia, Suku Samalari, autoridade lokál sira, inklui tékniku PNDS, maibé la iha kontaktu no informasaun ruma liga ho karta ne'ebé sira hato'o ba. Komandante PNTL Eskuadra Postu, i ba iha xefe suku, iha suku refere, xefe aldeia, i ba EJE suku no tékniku PNDS suku hotu. Entaun, ami foti iha karta ne'e, nunka kontaktu i la iha informasaun ruma ne'ebé ke relasaun ho karta ne'e, ou no ami-nia informasaun ne'e. Entaun, liu tiha loron haat hanesan ne'e, ami simu liuhusi via telefone, husi administradór postu Bauguia, hateten, kazu ida-ne'e, ita-boot sira diretamente informa ba iha PAM Baucau. Oke. Entaun, ami simu informasaun ida-ne'e, ami ho verbalmente, ami bá halo aprosimasaun ba iha prezidente autoridade munisípiu, data hanesan ohin mensiona iha laran. Depois, ami rona, ami hein ninia rezultadu, ninia kontinuasaun la iha. Entaun, ami haruka tan karta, ami karrega tan karta ba iha PAM Baucau. Ami dirije karta direta ba iha PAM Baucau, depois CCN mós ba iha diretora PNDS munisípiu. Depois, além de ne'e, ami mós fó tan karta ba iha parte ita-nia PNTL munisípiu Baucau, maka ida komandante munisípiu Baucau nian, ami mós fó karta ida-ne'e, liu tiha ida-ne'e maka prezidente autoridade hatún despaxu ba iha diretora PNDS, foin marka ka loron ba atu bá halo mediasaun iha suku Samalari, postu administrativu Baguia. Iha biban ida-ne'e, iha konsentrasaun husi EJE suku, koordenadór postu, xefe suku, xefe aldeia, no inklui mós benefisiáriu ba Uma Naroman ba Povu, ne'e iha hotu, kompletu. Depois maka ami halo mediasaun ida-ne'e, mas rezultadu nafatin la iha tanba. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriano dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.